Estamos en un Spark 2019. Este coche lo habían llevado a servicio de mantenimiento, pero tiene fallos de cilindro. El cliente nos dijo que ya le habían cambiado la bobina. Sin embargo, pues vamos a volver a checarla porque los códigos de falla que nos marcan son cilindros 2 y 3. Generalmente, cuando nos marca dos cilindros, ya sea 2 y 3 o 1 y 4, lo que está mal es la bobina. No necesariamente la bobina haya salido mal, habría que checar arnés e incluso los cables de las bujías. Habría que checar que estén trabajando bien, o las mismas bujías, que no esté el electrodo cerrado, que no esté brincando corriente. Ahorita vamos a quitar las bujías para ver cómo están trabajando y vamos a borrar los códigos de falla para ver cuáles son los que nos vuelve a arrojar.